Tekrar merhaba arkadaşlar. Basit makinelerle ilgili karışık soru çözümüne başlıyoruz. 4 Newton'luk bir cisim 5 Newton'luk F kuvvetiyle şekildeki gibi dengelidir. Buna göre hareketli makaranın ağırlığı kaç Newton'dur? Yukarı doğru 5 Newton'luk kuvvetle çekilirken şuradaki ip gerilmesi de 5 Newton'dur. Dolayısıyla yukarı doğru toplam kuvvet 10 Newton arkadaşlar. Aşağı doğru da 4 Newton'luk bir yük var. Artı makaranın bir ağırlığından bahsediyor ki makara ağırlığı buradan arkadaşlar 6 Newton diye bulmuş olduğu. Ağırlıkları 2P 5P olan XY hareketli makaraları dengededir. Sürtünmeler önemsiz olduğuna göre F kuvveti kaç P'dir diye sormuş. İster yukarıdan ister aşağıdan hiç fark etmez. Ne yapalım? Çözmeye başlayalım. Bu tarz sorularda bilinenlerden bilinmeyenlere arkadaşlar ulaşmak çok daha mantıklı arkadaşlar. 2P var burada. P diye iplere dağıtıyorum. Sonra arkadaşlar biraz daha görünür bir şey seçeyim. P diye seçiyorum arkadaşlar. Bu P ile birlikte 5P toplam 6P oldu. 6P'nin 3P'si burada, 3P'si burada. 3P yani F 3P diye bulmuş olduk. KL cisimleri şekildeki gibi dengelidir. K cismi düşey aşağı doğru 2 metre çekilirse KL cisimleri arasındaki düşey uzaklık kaç metre olur? Biz bunu 2 metre çektiğimizde arkadaşlar şurayı 2 metre çekmiş olacağız. Yani şurayı 2 metre çekmiş olacağız. Hareketli makarada şöyle bir özellik var. Şöyle yazayım arkadaşlar. Ben burayı h kadar çekersem burası h bölü 2 kadar yükselir. Dolayısıyla ben burayı 2 metre çektiğimde P ağırlığındaki L cismi 1 metre yükselecek. K ve L arasındaki düşey uzaklıkta şöyle farklı bir renk alayım. K ve L arasındaki düşey uzaklıkta arkadaşlar 2 metre buradan, 1 metre buradan, 3 metre uzaklık olacak arkadaşlar. P1, P2, P3 yükleri eşit büyüklükteki F kuvvetleriyle dengelidir. Makara ağırlıkları ve sürtünmeler önemsiz olduğuna göre P1, P2, P3 yükleri arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Arkadaşlar burada F var. Şu iplerdeki gerilmeler de arkadaşlar F. Dolayısıyla bu P1 2 tane F olmalı arkadaşlar. Aynı şekilde burası F olduğuna göre şuraya ben F'yi, buraya F'yi yerleştirebilirim. P2'de 3 tane F olur. Buraya F derken arkadaşlar bu F şuraya da F olacak. Dolayısıyla burada F olacak, burada F olacak. Şurada 2F var arkadaşlar. F burada, 2F burada, F burada. Toplam 4 tane F olacak ki bu durumda P3, 4F en büyük arkadaşlar. Sonra P2, 3F arkadaşlar. Sonra P1 diye aralarındaki ilişkiyi bulmuş olacağız. Özdeş XY cisimleri F1, F2 büyüklüğündeki kuvvetlerle şekildeki gibi dengelidir. Makaraların ağırlığı ve sürtünmeler önemsiz olduğuna göre F1 bölü F2 oranı nedir? Bu kez arkadaşlar yüklerden yola çıkarak kuvvetlere ulaşmaya çalışacağız. X buradaysa arkadaşlar X'in yarısı burada. Yani F1'i bulmuş olduk. Diğer taraftan F2'ye ulaşmak için o kadar da kolay olmayacak. Şuraya ben F2 derken buraya da F2 diyeceğim. Şurası da F2. Ama arkadaşlar buradaki F2 değil. Şurası 2 tane F2. Yani burası 2 tane F2 demem lazım. F2, F2'nin toplamı. Yani F2, 2F2, F2, 4 tane F2, 2 tane X'i taşıyor arkadaşlar. X eşittir 2 tane F2 ki F2 eşittir X bölü 2. F1 için de böyle bir şey söylemiştik. Demek ki F1 ve F2 birbirine eşit. Oranları da 1 olmalı arkadaşlar. Ağırlığı 4P olan X cismi şekildeki gibi dengelidir. Her bir makaranın ağırlığı P olduğuna göre F kuvveti kaç P'dir? Aşağıdan yukarı ya da yukarıdan aşağı bir yerden başlayacağım. Ama arkadaşlar bu tarz bir soruda makara ağırlığı işleri arkadaşlar berbat etmesin diye şöyle iricileştirelim. Şuraya ben T diyeyim. Şuraya da arkadaşlar T diyeceğim. Döndüm dolaştım buraya da T diyeceğim. Ama arkadaşlar burada makara ağırlığı ile birlikte P artı 2 tane T
P artı 2 tane T diye yazdım. Şuradaki arkadaşlar gene P artı 2 tane T diye yazdım. Farklı bir renk alayım ve biraz da incelteyim. Şimdi yukarı doğru bir tane F var. Makaranın da ağırlığı var arkadaşlar. Şunların komple toplamını F dengeliyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu F yerine P artı 2T P artı 2T yani 3P artı 4T yazabilirim. Diğer taraftan burada arkadaşlar makaranın bir ağırlığı var. Ve burada arkadaşlar bir de 4P yükü var. Yani 5 tane P eşittir. Şuradaki ve şuradaki ve şuradakinin toplamı arkadaşlar. Yukarı doğru arkadaşlar bir tane P var. Yukarı doğru 4 tane T var. Değil mi arkadaşlar? Bu durumda arkadaşlar şuna baktığım zaman, şu alttaki denkleme baktığımda, alttaki makaradan yazdığım denkleme baktığımda T yerine P yazabileceğimi görebiliyorum. T yerine P yazdığımda ise arkadaşlar, T yerine P yazdığımda ise şuraya, bu durumda F eşittir 7 tane P'yi bulmuş olacağım arkadaşlar. Ki zaten F'nin kaç tane P olduğunu soruyordu. Biz de onu bulmuş olduk. P yükü şekildeki gibi dengelidir. F kuvveti düşey aşağı doğru 6 metre çekildiğinde P yükü kaç metre yükselir? Kaç metre yükselir diye arkadaşlar sormuşlar. Şimdi şöyle farklı bir renk alayım. Arkadaşlar kuvvetin yapmış olduğu iş, yükün yapmış olduğu iş birbirine eşit olması lazım. Ki işi de kuvvetle yer değiştirmesini çarparak buluyoruz. Ya da yükle yükün yer değiştirmesini çarparak arkadaşlar bulmaya çalışıyoruz. Şimdi kuvvetle yük arasındaki ilişkiyi arkadaşlar makaraların ağırlığı yokmuşçasına zaten böyle bir sıkıntı vermemiş. Bulmaya çalışalım. Şöyle her bir ipteki gerilmeye T diye yazdım. Dolayısıyla F yerine 2T, P yerinde arkadaşlar 3 tane T yazdım. Yük bölü kuvvet oranı 3 bölü 2 diye çıkmış oldu. Yükle yükün yapmış olduğu yer değiştirme, kuvvetle bunun yapmış olduğu yer değiştirmenin çarpımı birbirine eşit olması lazım. Yapılan iş, alınan iş birbirine eşit olması gerektiğini ifade etmeye çalıştım. Şimdi P'nin yerine 3 tane T yazıyorum. H yerine işte aradığım şey bu arkadaşlar. Eşittir. F yerine 2T yazıyorum. Çarpı 6 diyorum arkadaşlar. Burada götüren bir şey var mı? Var arkadaşlar. Şunlar birbirini götürüyor. Şu 3 de şurası 2 oluyor ki arkadaşlar. Bu H ne çıkıyor? H eşittir 4 metre diye bulmuş oluyorum arkadaşlar. Kütleleri mx, my olan x, y cisimleri şekildeki gibi dengedir. Eğik düzlemin yüksekliği h, uzunluğu l, h bölü l oranı 1 bölü 2'dir. Hareketli makaranın ağırlığı ve sürtünmeler önemsiz olduğuna göre mx bölü my oranı kaçtır? Arkadaşlar bu x ise buradaki ip gerilmesi x çarpı h bölü l'dir. H bölü l de 1 bölü 2 olduğuna göre ben buraya x bölü 2 yazabilirim. Buradaki de x bölü 2, buradaki de x bölü 2. Dolayısıyla arkadaşlar y makara ağırlığı olmadığına göre x diyebilirim. Burası x bölü 2, burası x bölü 2. Buraya da x diyebilirim ki x'in ve y'nin kütlelerinin oranı 1 olur arkadaşlar. Kütlesi 2m olan k makarası ile m2m kütleli x, y cisimleri şekildeki gibi dengelidir. Sürtünmeler önemsiz olduğuna göre L makarasının kütlesi kaç m'dir diye arkadaşlar sormuşlar. Şimdi burada arkadaşlar 3m, m, 2m, 2m diye paylaştırırım. L makarasının ağırlığını bilmiyorum. Dolayısıyla buradaki ip kelimesi arkadaşlar, buradaki ip kelimesi 2m artı L'nin yarısıdır. Ve bunun 2m olduğunu arkadaşlar söylemişler. Şöyle içler dışlar çarpımı olarak bakarsam 2m artı L eşittir 4m olur. L'nin ağırlığı da 2m diye çıkmış olur. Bir x çizimi şekil 1'de F1 kuvvetiyle, şekil 2'de F2 kuvvetiyle dengelenmiştir. Makara ağırlıkları ve sürtünmeler önemsenmediğine göre F1 bölü F2 oranı kaçtır? Arkadaşlar F1, burası F1, burası F1, burası 2F1, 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 burası 4F1,
Yani arkadaşlar 4V1, 4V1, burası 8 tane F1 X cismini dengeliyor. İkinci şekilde burası F2, aynı şekilde burası da F2, şurası da F2 arkadaşlar, burası da F2 ve burası arkadaşlar 3 tane F2'yi dengeliyor. Burası da 3V2 ve dolayısıyla X cismi arkadaşlar 6F2 yazabilirim ki 8 tane F1, 6 tane F2, ikisi de X'e eşitmiş. Bunları birbirine eşitleyebilirim. 8 tane F1 eşittir 6 tane F2. Demek ki F1 bölü F2 oranı bunu soruyor. 3 bölü 4'müş. K ve L cisimleri P2P ağırlıkları ile birlikte şekildeki gibi dengelidir. Makara ağırlıkları sürtünmeler önemsiz olduğuna göre K ve L'nin ağırlıkları için aşağıdakilerden hangisi doğru olarak verilmiştir? Şimdi buraya P vermişlerse ip gerilmesi sürtünmeler önemsenmediğine göre P, şuraya da P yazabilirim. Aynı şekilde burada 2P var. Buradan dengelenmiş. Burası 2P diyebilirim arkadaşlar. Makaralar ağırlıksız deniyorsa demek ki K'nın 2 tane P ile dengelendiğini, L'nin ise arkadaşlar 5 tane P ile dengelendiğini ve ağırlıklarını arkadaşlar bulmuş oluyoruz. Demek ki K 2P'ymiş, L de 5P'ymiş. Özdeş P cisimleri F1, F2, F3 kuvvetleriyle şekildeki gibi dengeleniyor. Makara ağırlıkları ve sürtünmeler önemsiz olduğuna göre kuvvetler arasındaki ilişki nedir diyor. Burası F1 ise burası da F1'dir. Burası 2F1. 2F1, 2F1, 4 tane F1 diye yazdım. Diğer taraftan burası F2 arkadaşlar. F2 burası, F2 burası. Demek ki burası 3 tane F2 yazabilirim. F3 burası, burası da F3, burası da F3 arkadaşlar. Dolayısıyla burası da arkadaşlar 2 tane F3. Ve her biri diğerine eşit. Her biri arkadaşlar P kadar. 4 tane F1 eşittir 3 tane F2 eşittir 2 tane F3. Hepsi de arkadaşlar P'ye eşit. Ve katsayısı arkadaşlar ne kadar büyükse o kadar kuvvet arkadaşlar küçülecek. Demek ki F1 küçüktür. Sonra F2, sonra F3 diye sıralama yapmam gerekiyor. XY makaraları KL cisimleriyle şekildeki gibi dengelidir. K'nın ağırlığı P'miş. K'nın ağırlığı P'miş. X'inki 2P. X makarası 2P. L'ninki 3P. Üzerlerine de yazmışlar. Y makarasının ağırlığı kaç P'dir diye arkadaşlar sormuşlar. Şöyle biraz irileştireyim. Şuraya madem ki P demişler. Buradaki ip kelimesi P kadar arkadaşlar. Şu X makarasının ağırlığı da 2P olduğuna göre toplamda arkadaşlar 4P var. Burası 4P. Şurası 4P diye yazıyorum. Ve şuradaki ip kelimesi arkadaşlar sürtünme olmadığına göre P diye yazıyorum. Şöyle bakarsam arkadaşlar aşağı doğru şu Y makarasının aşağı doğru kendi ağırlığı var. Aşağı doğru 3P var. Eşittir. P 4P 5P oldu. 1P daha 6P oldu arkadaşlar. Dengelemesi lazım. Demek ki Y 3P olduğu arkadaşlar çıkmış, bulunmuş oluyor arkadaşlar. Ağırlığı önemsiz eşit bölmeli KL çubuğu yatay olarak dengelenmiştir. Dengelidir. X cisminin kütlesi mx, y'ninki my olduğuna göre mx bölü my oranı kaçtır? Çubuğun ağırlığı önemsiz. Zaten türdeş olsa ne olur arkadaşlar? Bir momente katkısı olmaz. Şuraya y derken arkadaşlar makara ağırlığı önemsiz olduğuna göre şuraya 2 tane my yazarım ve ipe göre moment alırım arkadaşlar. Mx çarpı 1 birim eşittir my 2 my çarpı 2 birim arkadaşlar. Mx bölü my oranı eşittir 4 diye bulmuş olurum. Ağırlığı önemsiz eşit bölmeli çubuk yatay olarak dengelidir. K cisminin kütlesi mk. L'ninki ml olduğuna göre mk bölü ml oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar böyle bir soruyu çözmek için şurada bir ip gerilmesi vardır. Ben bunu bilmiyorum dersiniz arkadaşlar. İşiniz zorlaşmış olur.
Bunun yerine bu TT bileşkesi 2T deyip arkadaşlar bileşkenin olduğu yeri bulmak önemli. Ondan sonra oraya göre moment alacağız. Oraya göre moment aldığımızda L'nin momenti ve şu K var ya arkadaşlar. K da bu çubuğu bu tarafa doğru çekiyor. Onun yapmış olduğu moment arkadaşlar yukarı doğru çekerken bu da aşağı doğru eşitlemem gerekiyor. Madem ki dengede. Şöyle yapıyorum. MK çarpı 2 4 birim eşittir ML çarpı arkadaşlar 2 birim. Demek ki MK bölü ML oranı 1 bölü 2 diye bulmuş oluyorum. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için, tavsiye ettiğiniz için, beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Daha iyilerini yapmak için bana verdiğiniz cesaretten en iyi şekilde faydalanmaya çalışıyorum. Daha güzellerini yapmak için gayret gösteriyorum. Umarım arkadaşlar videolarım faydalı olmuştur. Sizin için en güzelini yapmaya devam edeceğim arkadaşlar.